Mulandu wakadzango tayamba kutapa anthu ambiri tikapezeka ku ndende ndithu. Mawu adayankhula ndi msungwana wina yemwe adakhala kumanzere kwanga. Amauza nzake yemwe adakhala mbali ya dzanja la manzere lake. Pa nthawi imene ndinali ndi mu minibus yochokera mu tawuni ya Lilongwe kupita ku 49 mpaka ku Nsungwi. Ineyo pamodzi ndi asungwana awiri adakhala mpando wako mbuyo. Nditamva mawu ndimafuna nditadziwa za mulandu mwa manenawo. Ine si munthu amene ndimakonda kuyika mlomo wanga pa zinthu zosandikhudza. Izi sizidasintha pa tsikuli. Ngakhale mlomo wanga wapanga zawo kamaso anga sali chomwecho. Mmene ankayankhula msungwana adali kumanzere kwangayo nkutali ndi foni yake m'manja. Zimaoneka ngati anali pa Facebook. Nditayang'anitsitsa mobera ndidaona kuti amawerenga nkhani ina yokhudzana ndi msungwana yemwe pa nthawi adali atatchuka kuti waonetsa kantaucheni wake. Ndatchula kantauchenere? Inde. Uwu ndi mtundu wina wa nyemba. Anthu m'masamba mchezo omwe amagwiritsa ntchito mayina ambirimbiri posafuna kutchula mawu omveka motowana. Masiku ano kuti munthu akangotchula dzina la chakudya ali anthu akumaganiza zina. Nanga kodi msungwana adayankhula mawu amene wachifukwa chiyani? Nditagwiritsa ntchito luso langa loyang'ana cham'mbali ndidatha kuona tsamba lomwe ankawerenga nkhaniyi. Nditaona zomwe anthu ankalemba pothira ndemanga pa nkhaniyi zidali zosekesa komanso zolilisa ndi zopatsa nkhawa. Ndanena kuti yosekesa chifukwa anthu amene nkhaniyi sidawakhudza amaseka ndi kunyoza. Idali yolilitsa ndi yopatsa nkhawa kwa mwini nkhani. Kwa ena amene ali ndi chikumbumtima imawapatsanso nkhawa. Koma kodi chenicheni chomwe chidachitika ndi chani? Padali msungwana wina, Madalitso. Adali mtsikana ofatsa, sadalolongolwa pa intaneti monga anthu ambiri tichitira. Ndikati kulongolwa ndikutanthauza muja monga ambiri ife tichitira m'masamba amchezo akaponya nkhani zawo. Zimapezeka kuti timayika ndemanga pa chilichonse chomwe masamba waponya. Ngakhale madasa ankakonda kuthira ndemanga m'masambamo, iye ankaponya zithunzi zake kutsamba lake. Ngakhale kumuona pamaso kukongola kwake sikumasintha. Chifukwa cha kukongola kwake anyamata ambiri amawasangalatsa. Amakutumizira mauthenga omufunsira chibwenzi. Madalitso si ankawalabadira anyamata onsewa. Tsiku linali pa Facebook adalandira chidziwitso. Harold Wezulo has sent you a friend request. Ili idali pempho la chinzake. Harold adali mnyamata okongola kwambiri. Kapena nene kuoneka bwino pajama ti mnyamata sakongola. Madalitso ataona chithunzi chake adavomera pempho la chinzake lija. Posakhalitsa adalandira uthenga. Uthenga ochokera kwa Harold sadachedwe munthu wam'muna. Uthenga udati: Hi Madalitso. Thanks for accepting my friend request. Ndi wokongola. Tikhonzo macheza? Adathira mbalume munthu wam'muna naye madapo yankha adati: Hey, zikomo. Zabwinobwino, tikhonzo macheza. Naye Harold adati: Dzina langa ndine Harold. Ndikhonzo makutchula kuti Madi? Dzina lako ndilosangalatsa. Dzina la Madalitso anthu amati akafuna kulidula. Ambiri amati Mada. Sinamvepo munthu akuti Madi. Komatu nyamatayo adali kuongoletsa dzinali. Naye Madalitso adati: Anzanga akafuna kunditana modula amati Mada. Kumukhonzo manditana kuti Madi. Zabwinobwino. Pamene pa chinzake cha Madalitso ndi Harold chidayamba, ankacheza kuyambira mmawa mpaka madzulo. Adayamba kucheza nkhani zapatali za akuluakulu. Kenaka zidapezeka kuti Madalitso adayamba kugwa mchikondi ndi Harold. Pamene Harold adamuwuza Madalitso kuti akufuna atakumana naye m'maso ndi maso, Madalitso adachita tsembwe. Sikuti adali ndi mantha ayi, koma adali odzazidwa ndi chimwemwe. Sadayambe wachitapo izi. Kadali koyamba kugwa mchikondi, komanso kadali koyamba kuchita mgwirizano wokumana ndi munthu oti sadaonanepo naye, komanso oti sadziwa komwe amakhala. Uku kudali kunjenjemera kwa foni. Mukudziwa foni ikanjenjemera chonchi ndiye kuti pakuchitika zinthu zingapo. Komano pa nthawi iyi udali uthenga ochokera kwa Harold kumutumizira bwenzi lake Madalitso. Harold adati: Ndikufunisisa nditakuona Madi. Usiku lonse ndikumatipeza nkaganiza za iweyo wachikondi wanga. Ndapeza malo kumalo ena ogona alendo kunja kwa tawuni. Osadandaula. Ukakhala ndi chitetezo changa ndikulonjeza. Harold adamulonjeza Madi wake amataka akamuteteza ndithu. Naye Madalitso adati: Ukunenetsa motsimikiza? Ndi nthumazi pang'ono. Harold adati: Ndikulonjeza wachikondi wanga. Tikakhala kwa awiriwiri osadandaula ndikhulupirire. Chikhulupiriro izi ndi zomwe Madalitso ankafuna kukhulupirira Harold. Ndipo adamukhulupiriradi. Koma pero kwa sabata limeneli Madalitso adabwereka ndalama zoyendera kuti akakumane ndi bwenzi lake lapamtima Harold. Zotsatira zomwe zidachitika usiku umenewo kumalo ogona alendo aja zimayenera kukhala zachinsinsi. Koma patapita masiku angapo zomwe zidachitika zidasanduka maloto woopsa. Angeleza amati nightmare. Madalitso adalandira uthenga ochokera kwa Harold. Uthenga omwe udatembenuza ndi kuzizirisa marumbo ake komanso kuchititsa kuti mtima wake ufwamphuke m'malo mwake. Uthengawo udali woti:
Madi baby, wachikondi wanga. Ndi katundu wako wabwino. Ndidajambula zithunzi usiku ujawo. Ngati sutumiza ndalama zokwana 200,000 ndiziponya paliponse. Ndikati paliponse ndikunena pa masamba mchezo. Mtima wa Madaliso udayima. Zithunzi? Sadakumbukira akujambulisa chithunzi chilichonse. Ukutanthauza chani? Sunajambula chithunzi chilichonse. Halodi? Osamapanga nthabwala zoterezi. Naye Halodi adati. Sizanthabwala, Madi. Ngati sindilandira ndalama imeneyo aliyense aona kantaucheni wako. Oh, mwina sukudziwa. Sizithunzi zokha, ndininso ndikanema wake. Uli ndi masiku awiri. Nthawi yako ikuyamba pompano. 3, 2, 1, 0. Ndibweranso pakatha masiku awiri, Madi. Ukondedwa wanga. Madalitso adasowa mtendere. Adayetsetsa kusakasaka ndalama ndipo mwamwayi adayipeza ndikutumiza kwa Halodi. Msungwanayo amaona ngati basi momwe zateremu Halodi sadzamuvutitsanso. Koma mphuno usalota ukalozedwa sumeno nkhadi. Patatha sabata limodzi Halodi adabweranso. Ulendo uno amafuna 500,000 kwacha. Ndalama ine ndipeza kuti ine? Adalira Mada. Ulendo uno adapempha kwa azibale ndi anzake kuti amugayire ndi kumubwereka ndalama. Atafufuza ndalama Mada adalephera kukwanitsa 500,000. Adangokwanitsa kupeza ndalama zokwana 230,000 Malawi kwacha. Ndipo adatumiza ndalamayo kwa Halodi. Adali ndi chiyembekezo kuti Halodi amusiya ulendo uno ndipo sadzamuvutanso. Atangotumiza ndalama ija Madalitso adalandira uthenga wina kuchokera kwa Halodi. Halodi adati, "Dear Madi, wapa mtima wanga. Ndalama yomwe watumiza sikukwanira. Tumiza yotsayo ndisanachitepo kanthu." Madalitso adati, "Halodi chonde, ndalama yomwe ndakwanitsa kupeza ndi imeneyo basi. Chonde ndisiye ndikhale mu mtendere wanga." Adalira Madalitso. Zomwe akadatha kuchita zidali zimenezi basi. Kulira. Adalira usiku wonse mpaka adagona. Mawa kutacha foni yake inkangoyitana mosalekeza. Idalira foni. Izi zidali zidziwiso kapena kuti notification ochokera ku Facebook, WhatsApp ndi masamba ena amchezo. Anthu ambiri ankangomutchula nawo achibale adali kumuimbira mafoni. Kanema wake adali paliponse. Halodi adasunga adi mawu ake aja. Adagawa adi kanemayo. Madalitso atalowa pa Facebook ndemanga zomwe zidali pamenepo zidali ngati wina wake amamubaya ndi mpeni pa mtima. Ndemangazo zidali motere. Tsikana wachisawawa uyu utsika mtengo. Taona ni zomwe akupanga chifukwa cha ndalama. Titati tifufuze ndalama yakenso inali 5,000. Zamanyazi. Zofuna. Iye mmene amajambulisa maganiza chani. Akarero aziganiza zozikweza. Mwana opusa. Taonani. Amaona ngati palibe atadziwe. Deulu. Mwana otukwanitsa makolo. Mpakulidwa apakulitse sopano. Kodi tili pa bwanji timeneti? Kunyozedwa kusikudathera masamba mchezo. Anthu akudera lako awo nawo adatengapo gawo. Amati akangotuluka nyumba amalandira maso oti akadatha kumubola mtima. Maso oweruza, onyadzitsa. Ngakhale amene ankatadala anzake adali pomwepo. Ndi amene amayambitsanso kunyadzitsako. Madalitso adali wamanyazi kotero ankangokhala nyumba osamatuluka. Iye amatibola makolo ake ndi abale ake samamuweruza nawo. Atawafotokozera mmene zidakhalira adamumvetsetsa. Komabe sipanalephere ena achibale omunyoza. Ero, nkhani imene ndi omwe asungwana aja ankanenera kuti anthu akhonza kukadzadza ku ndende chifukwa cha ndemanga zawo zonyoza zomwe zidali pa tsamba la mchezo lina, zomwe zidakwana zidaposa 10. Zonse zonyazitsa zokhazokha. Zomwe zimachitikazi mwachidule tinganene kuti ndi cyberbullying. Ero, kaya Madalitso adalola kuitsa koma zomwe zimachitikazi zidalibe cyberbullying. Ati cyberbullying nchani ndikuwuzani. Ndikusesereka nkumawerenga nkhani zina pa Facebook ndidaona nkhani ina. Kapena ndinene kuti chithunzi chidali cha msungwana winanso. Kusiyana kwake ndi Madalitso uja kudali kuti chithunzi ichi chinsungwana adali atavala bwinobwino. Adavala buluku ndi malaya ake. Nkhope yake idali monga momwe ikhalira ya munthu wina aliyense. Koma nzika za pa intaneti zidali ndi maganizo awo zitaona chithunzi cha msungwanayo. Kodi chithunzi chibwanji chapezeka pa intaneti? Munthu wina adafunsa pothira ndemanga yake. Ngati mwini wake anazijambula nkuchigawa chithunzi ichi chikuyenera kupezeka pa intaneti. Ndipo aliyense akhonza kuchigwiritsa ntchito nkwagawira anzake. Nyozi wina adalero. Nditawerenga ndemanga imene ndidadzifunsa.
Kodi zimayenera kutero? Ndimaona ngati munthu umayenera kaye kuti upemphe chilolezo chokera kwa mwini chithunzicho. Kenaka nkumagawa kwa anthu ena. Mwini wake akaloleza. Kenaka ndidapitiriza kuwerenga ndemanga za anyozi zija. Ndikuwatchula anyozi chifukwa ndi zomwe amapanga akakhala pa intaneti. Kunyoza anzawo. Muchingerezi nzika zonyoza pa intanetizi ndikhonza kuzitchula kuti ndi ma cyberbullies. Cyberbullying ndiomwe amachita. Inde, cyberbullying mwachidule ndikhonza kuyifotokoza kuti ili ngati tizi. Basi umangofuna kusowetsa mtendere anzawo ngakhale asadalakwitse. Ngati zomwe amachita phwando zija. Kumano kungoti izizi zimachitikira pa intaneti. Nditamaliza kuwerenga ndidadziwa kuti msungwanayo dzina lake lidali Pemphero. Adali onenepa. Kumtunda kumakula kuposa kumusi. Adalinso ndi mphuno yayikulu ndi maso akuluakulunso. Sindikuonetsani chithunzi chake, mungadzayambe kundika mu gulu la anyozi pa intanetiwa. Ndikuwerenga chomwechi ndidadziwanso chomwe chidachitika kuti anthu ayambe kugawana chithunzi chake. Pemphero sadali msungwana wokonda kugawana zithunzi zake ndi anzake, ayi. Iye amazimva kuperewera. Iye kudali kupita pa masamba a mchezo ndikumakangoona kuti kodi kunjako kulinji basi. Ngakhale samaponya zithunzi zake ku Facebook, TikTok kapena ku Instagram yake, ingakhale ku Twitter. Iye amatha kuyika ma status ongolemba ku WhatsApp yake. Tsiku lina pofuna kuyeseraku Pemphero adadzijambula chindekha ndi kuchika ku WhatsApp kwake. Ndi mawu oti, feeling cute today. Inde. Pemphero amazimva kuoneka bwino pa tsiku limeneli. Tsiku liye adali osaoneka bwino ayi. Adali okongola. Munthu aliyense adalengedwa mu chifaniziro cha Mulungu ndipo palibe onyasa pa dziko lino. Koma tungakhale sidali chomwechi. Aja ndikumati anyozi pa intaneti wasamaganiza choncho. Pemphero atayika chithunzi chakechi, munthu wina adatenga screenshot. Adatenga chithunzi chija kuchigawa m'magurupu a WhatsApp ndi ndemanga yoti, anthu kodi confidence imene mumayitenga kuti. Kenako wina adadzalemba kuti, koma anthu ndinolimba mtima. Kutero ndi mkazi wa munthu ameneyu? Koma anyamata mukudya zinthu. Ndimangazi zidali zomvetsa chisoni. Koma poti anyoziwa alibe umunthu zimapezeka kuti amasekabe. Ngakhale padali anthu ena wadzudzula anthuwa ndemanga zawo anthu sadazilabadire. Zonyoza zija ndi zimene zimatenga malo. Wina nkumafunsa kuti bwanji ineyo sindidayankhulepo nditaona zimenezi. Kudzudzula mchitidwewo. Mukuona ngati sindidatero? Nditayankhulapo modzudzula wina anakatenga chithunzi changa ndikuyika ndemanga yoti, nawenso tapita uko ndi maso ako angati nyaniwo. Wina amvekere. Chemwali, imeneyo mbuyo. Kumbuyo ndi kutsogolo kuyita kufanana chonchi. Ndikuti zinali koto. Ena ndemanga zawo pa chithunzi cha msungwana uja amvekere. Uyuyo ndi munthu kapena mvuu. Taona ni chimphunocho. Akungooneka ngati chule ndi zimaso zakezo. Nayenso. Chithunzi chopititsa kugulu ichi. Olomanyeza adalibe. Ndemanga zonsezi Pemphero adaziona. Foni yake adayarayisiya pambali, sadafune kuyitsegulaso, sadafune kuyigwira. Amaopa kuona zonyozedwa. Anyozi ena ankagwisa chithunzi chake ngati mimi. Zidali zomvetsa chisoni koma anthu amasekabe. Pemphero amati akapita kunsika kukagula romaro anthu ankangomulozerana. Kotero naye ngati madalitso ankangozisekera m'nyumba. Kusukuluso nako anzake ankangomuseka. Kodi anyoziwa amanyoza asungwana okha? Bwanji sukambapo za anyamata. Wina sadandifunse funso limeneli ndikuwuzaninso nkhani ina ya mnyamata wina dzina lake ndaona ndi madalitso ankadziwana. Ale ang'onoang'ono adapita ku sukulu ya primary limodzi. Moti nthawi imene amati akamva kuti kwabwera opopa magazi amathawira limodzi. Kanema wa madalitso atafalikira ngati nthenda yosachidzika adaganiza kuti akuyenera kuchitapo kanthu. Samafuna kuti azingobindikira m'nyumba mpaka kalekale. Kotero adayambisa bungwe lake. Bungwe lake limuno wake amati amafuna kuti apeze njira za momwe angathanirane ndi mchitidwe onyoza anthu pa intaneti. Iye ankati iyi ndi adapusisidwa ndi Herod yemwe nkuthekanso kuti dzina lake lenileni silidali limenelo. Mwina anali Herod. Poyamba mu bungwe lakelo adalimo yekha. Sinanga samadziwa kuti kodi wina ndani yemwe zidamuchitirapo zinthu zoterezi zonyozedwa. Inde cyberbullying. Kenako atamva nkhani ya Pemphero adalumikizana naye kuti akhale limodzi. Kotero madalitso ndi Pemphero adali pachinzake tsopano. Tsiku linali nkukambirana Pemphero adati, Mada, ukuganiza kuti izi zizadutsa? Zikuoneka ngati palibe adzayiwale. Mpaka napano anthu amangogawana zithunzi zanga nkumaseka. Ngakhalenso kanema wako. Ukuganiza kuti anthu adzasiya? Madalitso adagwedeza mutu wake ndi kukweza maso ake.
nkuyang'ana kumwamba. Sindinganene pemphero. Ndimaona ngati kutseka masamba a mchezo anga onse sithandiza, koma ayi ndithu. Anthu ndi oyipa. Sakudziwa mmene nzawo amamvera ndipo salabadira kuti nzawoyo alipo tani. Adatero Madalitso. Kenaka adamva kugogoda pa khomo. Adali ndaona nzake wa Madalitso uja. Nayenso adaramva zomwe zidamuchitikira nzakeyo komanso zakabungwe kake komwe adayambitsa kaja. Iye amafuna kuti alowe nawo mbungweli. Nayenso ndaona adali ndi nkhani yake. Nkhani yake koyamba ndidayimvera ku TikTok. Kenaka ndidayiona ku Twitter. Ija adayisandutsa nkukhala X ija. Kenako pa Facebook. Nkhani yake naye idafika ponse. Iye adatumiza uthenga kwa nzake kumudandaulira momwe chibwenzi chake chidamusira nkutengana ndi mwamuna wina. Uthenga udali wa mawu. Ankaliranso nkumarisa angakwanitse kukhala upanda mkazi wakeyo. Ankati akhonza kupanga chiliyonse kuti mkazi wake abwererenso kwa iye. Nzake yemwe adamutumizira uthengawo m'malo moti amulimbitse mtima nzake, adatumiza uthenga uja kwa nzake wina. Ndipo nzake wina adatumizanso kwa nzake wina mpaka nazidafika paliponse. Ndi anthu ankaseka. Anyozi nawo adagwira ntchito yawo. Uthenga omwe udali wakuwawidwa mtima wa nzawo anthu adasandusa zisuzo. Ndemanga zosiyanasiyana m'masamba a mchezo muzidalembedwa. Ati sindingathe kukhala wopanda iye. Tapita mukangomwa mowa uko. Kulira ngati mwana chonchi. Nanu. Mawu oti mamuna salira simudawamvepo. Mpaka adakuthawa iwe angakufuna iwe ndani. Ndaona ataona ndimangazi mtima wake udapitirira kuwawa. Adayamba kumangodziyendera mpaka adafika pamalo ena apafupi ndi mtsinje wakuya kwambiri. Adavula nsapato zake nati, sindikwanitsa chapansipansi. Chomwe ndidalakwa ine ndikugwa mchikondi basi. Sindimadziwa kuti anthu akhonza kukhala oyipa mtima chotere. Pano ndikungosekedwa. Sindikwanitsa. Ndaona adafuna kudziponya m'madzi muja koma akuti adzitero adamva foni yake ikuyitana mthumba mwake. Amayi ake adali akumuyimbira. Atayankha adamva mawu amayi ake amati, hello ndawo, ndachokapo kaye ndikupita kunsika kukagulitsa tomato. Ndaphika mpunga wa nyama. Ndausiya pa tebulopo. Pita ukadye msanga usadazizire. Ndaona atamva mawu amayi ake adathamanga ndikubwerera ku nyumba. Zoziponya m'madzi zija sadaziganizenso. Sikuti iye amathamangira mpunga wa nyama uja ayi. Adakumbukira kuti akadziponya m'madzimo pali anthu ena omwe adzakhale kudandaula ndipo mmodzi mwa iwo adali mayi ake. Ku nyumba kwa Madalitso kuja anyamata adakambirana kuti apeze njira zothetsera cyberbullying. Onse adakhala pansi nkumagawana nzeru. Kenako ndaona adati, ndimaganiza kuti zomwe anthu amachita pa intaneti sizabwino ndipo sizikuyenera kupitirira. Anthu ena akhala akufuna kudzipha chifukwa cha zimenezi, kuphatikiza ineyo. Zonsezi chifukwa cha zomwe anyozi amalankhula. Madalitso adagwedeza mutu wake movomereza nati, ndiyatitani tsopano. Kulikonse komwe tingayende, makamaka ineyo kulikonse komwe tingayende anthu amangondilozerana. Ndaona adati, choyamba tikuyenera kudziteteza tokha, komanso tikuyenera kuwadziwitsa anthu zakuyipa kunyozana pa intaneti. Aliyense adavomereza zimenezi. Atatha kukambirana aliyense adatenga foni yake ndikupita pa intaneti. Aliyense adalemba uthenga pa tsamba lake la mchezo. Uthenga wa Madalitso udali woti, kwa aliyense amene adaona zithunzi ndikanema wanga, inde ndidalidi ineyo. Ndidapanga chisankho cholawika chomwe chidandipangitsa kudutsa moyo wanga. Ngakhale aliyense ali ndi ufulu wa malankhulidwe, ineyo ndimaona ngati sibwino kumalankhula zinthu zomwe zingapangitse wina kumva kuwawa. Ndazunzika ndi kunyozedwa koma sindingangokhala chete. Kwa amene mudandinyoza, ndikuona ngati nchabwino kuti ndikupempheni kuti zomwe mudandichitirazi musadzachitirenso wina. Sitonse amene tingapirire mawu onga mpeni omwe anthu amalankhula. Naye pemphero uthenga wake adaulemba kuti, sindidaganizepo kuti chithunzi chimodzi chingasinthe moyo wanga. Anthu ankandiweruza chifukwa cha maonekedwe anga, koma ine ndinopambana kuposa maonekedwe anga. Tonsefe ndife oposa zomwe anthu amanena za ife. Osalola kuti munthu wina azikuyang'anirani pansi. Naye ndaona adati, anthu adandiseka mu nyengo yomwe ine ndinkadutsa muzowawa, amaona ngati ndizosekesa. Koma thanzi la maganizo kapena kuti mental health sitikuyenera kuyitenga ngati nthabwala. Ineyo sindidapitirire ndi ganizo langa lofuna uzikhweza, koma padzakhala munthu wina yemwe sadzatha kulimba mtima ndipo adzatisiya. Tikuyenera kukhala bwino ndi anthu pa intaneti ndikuonetsa chikondi kwa anthu amene akudutsa muzowawa. Tiyeni tisinthe.
Atalemba izi anthu ena adapitiriza kuseka amvekere. Ukamvetsa nyimbo ya moleru kapena lola ija adayimba na madingo ija. Nanu amadabola ndi mukena angokhala chitetu. Ena nkumati chonde pemphero tandiuze komwe unakagula kulimba mtima wakoko. Apa ndipo mwanyamata adadziwa kuti ntchito ilipo ndipo patenga nthawi kuti khalidwe lonyozana pa intaneti lidzathe. Sionse amene ankapitiriza kunyoza, adalipo ena amene adamva ndi kusiya cyberbullying. Ndikakhala ine ndi ndidalowa nawo bungwe lofuna kuthana ndi zonyozana pa intanetizi. Kutero kunkhani mwenda kuwuzani ndinalira kumva kwa inu ake kwa pemphero madalitso ndi ndaona. Polowa nawo bungweli ndimafuna kuti nzika zonyoza anzawo pa intaneti zidziwa kuti zomwe amapangazi atha kupita nazo kumaula. Ndikudziwa kuti anthu ambiri sadziwa kuti kunyozako ndi mulandu. Kotero pakufunika kampeni yayikulu yowadziwitsa anthu azakuyipa kwa cyberbullying. Chemwali kufuna mubwereso mtawuni tsikani mwafika. Awa adali mawu ako ndakitala wa minibus yomwe ndidakwera ija. Ndidali nditatsalamo ndekha mu minibus muja. Koma sindikadatha kutsika. Ndimayenera kubwerera basi. Minibus idali itafika ku Msungwi. Ineyo ndimayenera kutsikira pa Mtandire. Mwaonaro. Nkhani yandipangitsa kudutsa pakwathu.